Yie mbuo se yietc kaaix sung nduan naetv nzengc loh, muoz-doic aac, se hitv se yie mbuo lamh sau ndiev zoux duqv nor wuov biauv-deic bun mienh singx saangv mingh, yie mbuo zungv nzauv la'oix. Tengx duqv biauv-jouv yaac mbuo zungv duqv hnyouv nqaai. Naaiv ninh mbuo yietc norm kungx mienh naaiv, ninh mbuo zoux gong naaiv, se yie mbuo ih hnoi yie mbuo se zoux nqaang nhietc dinc, nzunc muoz-doic, nzunc muoz-doic, muoz-doic, zoux nqaang wuov hnyouv nor tengx mbuo mangc oc. Bắt đầu. Mi'aqv. Gueix zinh norqc mbuo daaih louh aqv. Yaac maaih meih nor liuz caic maiv buatc oc. Daaih wuom nduanh oc, wuom, wuom. Ih hnoi zungv yietc dingc loh, maaih lungh dingc lungh zoux aqv loh. Ih zanc lungh maiv naaic horc jaa deix gorngv nyei, muoz-doic yietc dingc gorngv daaih. Nduov, maaih maanc nduov tengx qaqv mbuo. Naaiv gengh jienv haih fungc zoux aqv naaiv. Muoz-doic dauh dauh longc hlen mbuo, ih hnoi jiex mingh maiv haih baengc maiv haih da'bung haa mbuo. O, youz oc. Youz zungv daaih tengx nor, ninh mbuo dauh jauc Yuoqv Fu wuov zoux biauv oc. Yie zungv taux naaiv taux muoz-doic lomh nzoih zoux gong. O, gorngv hiuv duqv ih hnoi lungh daaih dingh diuh nyungc hlo zungv aqv. Se wuov zungv lungh diuh nyungc zungv laengz zingh youz mbuo zungv zoux nqaang zungv hnyouv nzauv la'ndaauv tengx jienv ninh mbuo biauv-jouv ih hnoi bangc mbiungc zungv mbuo zungv youz zungv Daaih tengx biauv ziouv se ih hnoi wuov youz, daaih tengx biauv ziouv se mbuo se qiemx gong fai mbuo youc cuotv hnyouv daaih mbuo daaih tengx biauv ziouv. Yie mbuo naaiv yiem wuov Yiem deic Nomh Gox, yie mbuo huaav jangx lomh nzoih muoz-doic laanh tengx laanh hnangv. Se daaih tengx zuqc zungv leiz cing wuov youz doic mbuo daaih tengx ninh mbuo biauv ziouv oc, se zungv daaih ih hnoi se zungv jiex mbungv hlo nyei. Gunv naaic se zungv youz doic mbuo zungv zoux taux bungx nqaang tengx ninh mbuo biauv ziouv zoux gong, zungv leiz cing youz camv. Gunv youz mangc gaax se nor ziangh hoc naaiv gorx-jaa zoux mv nduotc gong naaiv se wuov mbuo muangx daaih se yie youz zungv hnamv daaih ov, thời gian nor se buangh zuqc jungx cin hnoi rất là khó khăn, se gorx mbuo lomh nzoih juangc laanh muoz-doic laanh tengx laanh hnangv nor hnangv lorqc. Se zungv laengz zingh youz meih nduov cuotv duqv hnyouv daaih tengx nduov biauv ziouv. Ih hnoi zungv jiex ziangh zungv duih mbiungc nzuov hlo, muoz-doic mangc naaiv. Ga'ndiev naaiv mbiungc liemh naaiv yie mbuo zungv nduan hnyetv nzengc aqv. Ih zanc yie caux mv daaih youz naaiv, naaiv mv dauh youz zungv daaih tengx ninh mbuo zoux gong maah, zungv nduan nzengc aqv. Taux naaiv coc naaiv hnangv muoz-doic zungv mbiv mbiouh zoux gong nyei naaiv se zungv xi măng naaiv se ziou naaiv cor taux dorngx nzengc naaiv, ninh mbuo xi măng biauv ziouv naaiv cor taux naaiv nzengc aqv. Se ninh mbuo zungv jiex dorngx zoux biauv ih hnoi naaic se zungv a'cingx zungv funx naaic se zungv buatc lungh horngx nyei. Gunv hniev aengx diuh mbiungc daaih, gunv mbuo zungv gorngv mv duqv njiec ndaangc. Hniev naaic se nduov duqv muoz-doic daaih tengx naaic se goux nqaang zungv zoux zaux ziangx mingh, mv diuh gong zoux zaux ziangx mingh muoz-doic aac. Se Wuov, yie daaih youz haic se yie daaih zungv lomh nzoih zungv guangc duqv gong ziangh hoc nyei daaih tengx ninh mbuo oc. Muoz-doic fatv hnangv nduov yiem ndau, nduov laanh tengx laanh lorh. Yie daaih fong sin aqv, gorngv fong taux huaav bun ninh mbuo gaux longc hnangv, ninh duqv longc ga'nyiec mv fong camv cuotv aqv. Zungv laengz zingh muoz-doic camv, hniev diuh mbiungc camv naaiv diuh mbiungc daaih mbuo fong cie fong si jiex maengx mingh nor yaac aengx nduov zuqc mbiungc liemh daaih ninh aengx daaih mbuo longc mv zuqc zungv daic nzengc maah orqc. Nor se zungv mbuo zungv deix nziv mbiungc nor mbuo zoux nor coc se mbuo zungv hitv dangh. Daaih lungh horngx dien mbuo daaih maanc fongv mingh maah orqc. Ov, laengz zingh muoz-doic camv oc. Se muoz-doic nyei haaix dauh, daaih yie mbuo aengx nduov zoux dangh ndoqc dangh ninh nyei nduov ga'ndiev morngx jangx mingh yie aengx nduov guaix cuotv bun muoz-doic mangc, hnangv muoz-doic zoux dangh mangc wuov, se ninh mbuo zoux ndoqc jienv nyei. Dangh nduov guaix zoux jangx aqv, deix guaix bun muoz-doic mangc, lomh nzoih mangc oc. Se hnangv se zungv muoz-doic zungv zoux jangx aqv. Se ninh mbuo maaih baav dorngx ninh mbuo mv gaengh jaa, se ninh mbuo jaa dien. Jaa dien liuz ninh mbuo nduov sung sangv ninh mbuo công việc mingh. Da'yietv se baav dorngx ninh mbuo nduov zoux daaih morqv baav haic ninh mbuo jaa baav. Ov, muoz-doic zungv rất là nhiệt tình tengx ov. Công việc tengx deix. Ninh mbuo zungv zoux gau, ninh mbuo zungv jangx, ninh mbuo gomv nzengc, ninh mbuo ga'naaiv nyanc yie zungv zuqc kuaaiv zuqc kuaaiv, kuaaiv bun muoz-doic mangc, yie zungv kuaaiv mv duqv se laaix diuh mbiungc daaih se, se nduov hnangv dorngx mv baengh se muoz-doic zungv aengx nqaang tengx ninh mbuo zoux baengh mingh, zoux yaac mingh. se wuov, dorh jiex muonz nor, jiex zungv laengz zingh taux muoz-doic taux wuov tengx mbuo zoux gong, wuov caux jiex muonz nor, se maaic deix wuov dungz nyei orv caux wuov dapc nyaah caux da'bouc. Deix mbuo aengx wuov zoux camv muonz nyei, mbuo zungv mv gaengh zoux nor, hnangv nor ziouc se buatc nyei zuqc ndon se dongh naaiv. Dangh mbuo lomh nzoih muoz-doic aengx wuov nzoih mangc gaax mbuo zoux nyungc muonz se hnitv laengz zingh kaaix muoz-doic nor, biauv zungv se deix wuov daaih mbuo kaaix muoz-doic norm nzoih nor hopv.